together, so that's why she's here today. We are going to ordain them. She has a problem, she can't kneel down. We can do it when she's standing. Okay. Ya muri ntumwa mu cyimbo cya Kristo. Mwe muri batume mu kifo cya Kristo. Mission y'intumwa. Intumwa no gutangira amatorero. Abatume uganda batandika amakanisa. Bakorera mu yandi mavuta. Bakorera amafuta ganjawulo. Rero unique grace. Lero ekisa kipya. Imana ibaho umugisha. May God bless you. Yekubaha amavuta amenagura ikirere. Agenda kwa kubona amafuta agenda kumenyamenya ebyo mu kirere cy'amahanga. Ikirere cy'amahanga. Obwengura obwamawanga. Ikirere kijyanye na culture. Obwengura obwama bw'obulombolombo. Aho muzagera hose. Wo munatambulanga wonna. Imana izabakoresha iby'ubutwari. Mukama agenda kubakozesa eby'amaanyi. Nubwo muzamuri mu nsi y'ubuyobozi bw'abashumba. Nubwo bazaba ari munsi y'ubuyobozi bw'abashumba muri parish musenge. Naba nga mucyari wansi w'abasumba. Kandi igihe cyose mugiye mugomba gusiga musezeye mukagaruka mugatanga report. Abantu ona mujya kubanga mugenda mutekedwa kusibira ne mugamba tukizo. Ariko amahanga ari mu biganza byanyu. Ensi zonna ziri mikono. Reka tubasengere. Reka katubasabire. Data mu izina rya Yesu. Tata mu linnya lya Yesu. Imbaraga z'umwuka we. Manyi gomwe mutukuvu. Ijambo ryaramira ngo watoranije abigishwa. Gajje ku buramu bwawe. Bamwe ubagira intumwa. Mana tubasutse amavuta y'umwuka wera. Reka aya mavuta azane impinduka ku buzima bwawe. Izina rya Yesu Kristo. Lo shakataya ba. Raya baba shekete. In the name of Jesus. Lord bashekete. Moto wa mbingu. Muriro w'Imana n'imbaraga z'ijuru. Aya broshkere fala. Lende koti yakota. Sheya mile gode vala. Mukawera. Kori bibikomwe. Mukawera reka bakugendere. Gendana nabo. Imbaraga zimenagura. Zimenagura ibihome by'umwanzi. Imbaraga zihindura ibihe n'amateka. Baguhagararire hose. Batuma aho ushaka kujya bari bubohereza mu izina rya Yesu Kristo. Sheya baba bakota. Umuriro w'Imana. Imbaraga zisumba byose. Sheya Ikirere. Londre de Shai. Mu izina rya Yesu. Mana bakoresha iby'ubutwari. Buzuza imbaraga z'umwuka wera. Reka base nawe. Bagendane nawe. Bagukorere mwana. Ubakoresha iby'ubutsinzi. Mu biganza byawe niho tubashize. Turizera ubutsinzi bwawe. Turizera ubuhamya bwawe. Aho bagera isi kubone mu izina rya Yesu. Bahindurwe kuba impumuro nziza. Impumuro nziza. Bahindurwe kuba umuco w'isi. Bahindurwe kuba umunyu w'isi. Mu izina ryawe Yesu. Urakoze data turagushimiye. Kandi twizeye. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you so much. Faithful. We want if to come in front. Yes. Mulungi twagala kwaniriza abulizi b'enjiri basembere mu maaso. Ababulizi b'enjiri musembere mu maaso.
Mugiye kuzana abantu kuri Kristo Yesu no guhamya ibyo Kristo yakoze ku buzima bwanyu. Mugenda kubanga mogera ebyo Kristo byakoze yakora. Akanwa kanyu kazavuga Kristo. Ibitekerezo byanyu bizatekereza Kristo. Imbaraga zo guhamya Kristo, imbaraga zavuye Kristo zikorere muri bo mu izina ryawe Yesu. Wera no munsi wa none ubuzima bwabo buhinduke, akanwa kabo kaguhamirize, ibitekerezo byabo biguhamirize, amaguru yabo ahinduke, ibirenge by'abajyana inkuru nziza hose. Urakoze Mwami, turagushimiye kandi turakwizeye. Ibyo birabaye mu buzima bwabo, ibyo birabaye mu buzima bwabo mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Yes, we are remaining with the diaconus. Then diaconus. Then tuyite abadikoni. Abadikoni musebere mu maso. Abadikoni n'abantu bakomeye cyane. Abadikoni bantu bamanyi nnyo. Bava kuri urwo rwego bagahinduka. Bava ku ddala limu ne bakyusibwa. Bakora omulimo ogw'obudikoni. Filipo niwo muntu wa mbere wagurutse. Filipo y'omu ku abo ajyanywe na Mwuka Wera. Yakulembezebwa n'Omwoyo Mutukuvu. N'afuuka mu bulizi. Abaana be bahinduka abahanuuzikazi. Abaana be ne bafuuka banabbi. Ageraho bava kuri urwo rwego bagenda bashiftinga, bava mu bwiza bajya mu bundi. Bava ku ddala limu bava ku bulungi nga bagenda ku bulungi. Babaye intumwa. Bava mu budikoni bafuuka abulizi. Umudiyakoni wa mbere niwe ahamirisha amaraso ye Kristo Yesu. Rero Imana igiye kubakoresha iby'ubutwari. So Katonda agenda kubakozesa eby'amaanyi. Mwe kugarukira gusa ku mirimo y'amaboko. Muri abagabo bo guhamya. Muri bakipirirwa ab'amaanyi. Basengere. Data mu izina rya Yesu. Amavuta y'Umwuka Wera. Ijambo rya Arenga ngo batoranye abagabo. Kamafuta go Mutukuvu gake kuburamu bwawe. Ubushizi bw'Imana. Izina rya Yesu Kristo. Izina rya Yesu. L'ombre de shekete. Izina rya Yesu. Tubasabide mu izina rya Yesu. Sheketa. Izina rya Yesu. Leya igrones. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Gloria da sheketa. Izina rya